Mac computernan tin style, nan ta nechi. Huntu ku eseinan, nan ta bon computer tambe. Pero tin un problema, nan no ta pa tur hende. Specialmente ora ta trata di prijs plus hende ku mester extra power i adaptashon den gusto personal. Wèl, ban wak kiko pasa. Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na boso channel, e unico channel cu ta splica e mundo di computer na Papiamento. Wel awe nos lo bay check out dies motibonan pakico bo mester considera un Windows PC riba un Mac computer. E edishon aki lo bai yuda bo pa saka afor kua di nan lo fit bo pòtmòni i kua di nan lo kumbiní. Laga nos kuminsá mesora. Number un, e promé motibu ta preis. Bo por kumpra un Windows PC pa hopi mas tiki sèn kumpará ku un Mac. E Mac di mas barato ku bo por kumpra ta e 500 dòler Mac Mini, pero bo por kumpra un Windows PC bou di 300 dòler ku lo traha zuiver pa e kosnan básiko. E mesun kos ta konta tambe pa laptopnan. E Mac laptop di mas barata ta mil dòler, esei ta e MacBook Air, kual no ta den tur hende su budget. Mientras tantu, bo por kumpra un Windows laptop bou di seishent dòler ku tambe por handle e mesun kosnan simpel ku e Mac por hasi. Number dos, pa loke ta Windows PC, mester bisa ku tin un variedat masha grandi di opshonnan pa skohe bo dje. Apple ta e úniko kompania ku ta traha su mes kòmpiuternan, anto esaki ta nifiká ku bo tin ménos eskoho ora ta trata di diseño i spesifikashonnan. Ora bo tin ménos opshon, ta bira eigentlik mas fásil pa skohe un kòmpiuter. Pero no tur biaha esaki ta fit un hende su rekisitonan mas avansá ku e tin. Bo no tin hopi eskoho ora ta trata di prosèsor, RAM, si ta un Mac bo ke kumpra. Anto ta net esaki ta dikta kuantu power e computer tin i tambe kon smooth e computer ta draai. Anto lo ta bon pa remarká ku hopi bia e Mac computernan ta wòrdu merkadeá komo mashina speshalmente pa profeshonalnan manera foto ku video editorsnan. Di otro banda, bo por kumpra un Windows PC ku ta muchu mas apropiado kompará ku e Mac pa e klase di profeshonalnan ei. Number tres, ora ta trata di Windows PC, tambe mayoria laptop, ta muchu mas fásil pa bo skohe di laga sierto piesanan afor pa esaki por fit bo nesesidatnan personal. Na otro banda, Apple computernan ta ménos adaptabel kompará ku hopi Windows PC i laptopnan. Pa esnan ku tin un Apple computer, pa nan ta oké pa keda kuné manera e ta i no ta bai pensa mes pa mors pa upgrade e piesanan den dje. Pero si bo kier hasi algu tòg pa upgrade un Mac, lo bo ta limitá pa loke ta opshonnan. Pero bo por traha òf laga traha bo mes PC ku eksaktamente e piesanan ku bo kier, kual ta bastante fásil pa hasi. Pero lo bo ta limitá pa loke ta e piesanan ku bo por usa den un Mac. Number kuater, Si bo kier hunga video games, e Windows PCnan ta e mihor opshon. Asina bo ke kumpra un computer pa hunga games riba dje, disidí mesora riba un Windows PC. Esei ta sigur. Awor dikon? Pasobra ta solamente un frakshon di computer games ta disponibel pa Mac computers. Huntu ku esei, si bo ta stress pa bon graphics pa loke ta games, e ta bira difísil riba un Mac debí ku nan ta karesé di power. Number sinku, Mayoria Windows laptopnan ainda ta bin ku e portsnan ku ta komun usa. E MacBooknan di Apple kuminsando for di aña 2016 ta bini ku solamente USB-C ports. Esaki ta nifiká ku bo no por pega monitor ku ta usa HDMI ni SD cards pa transferí fotos i tampoko otro asesorionan normal di USB manera un external hard drive. Pa bo usa esaki bo mester di un USB-C adapter. Wak kon e USB-C adapter ta riba e plachi siguiente. Tambe wak e diferensia entre un USB-C ku un USB 3.0. E USB-C ta muchu mas chikitu, pues lo ta un frustrashon pa usa un adapter pa bo por plug tur bo asesorionan, no ta bèrdat? Pero pa nos ta fair, e USB-C ta e evolushon di por konektá tur kos riba bo computer. E USB-C portsnan ta support e estandarte nobo di e zogenaamde Thunderbolt 3. Esaki por wòrdu usá pa karga bo laptop i pega tambe e monitor i otro aparatonan riba dje. Esta tur kos riba un solo port en bes di pega bo aparatonan riba multiple di portsnan. Anto kuné bo por transferí data muchu mas liher ku e USB i e Thunderboltnan previo. Number seis awor. Windows PCnan ta wòrdu di update ku spesifikashonnan nobo ku muchu mas tantu frekuensia kompará ku e Mac computernan. Si bo ke un laptop delegá i fini, Apple su mihor eskoho ta sea e MacBook òf e MacBook Air. E problema ku e MacBook ta ku e no tin sufisiente power. Anto e problema ku e MacBook Air ta ku e ta kore riba spesifikashonnan di aña 2015. Anto tin tambe computernan manera e Mac Pro cu no a wordo di update for di aña 2013, anto toch ta mucho caro pa bo cumpra esey awe, considerando cu e tin specsnan bieu. Mientrastanto e computernan di Windows ta wordo di update constantemente cu specificacionnan nobo ora esaki bira disponibel. Numero shete, Microsoft Office Suite ta e software di produktividat di mas popular ku tin awe. Mind you, e software aki ta traha mas mihor riba un Windows PC kompará ku un Mac. Microsoft Office, ku ta inkluí aplikashonnan manera Word ku Excel, ta mihor usá riba un Windows PC en bes di un Mac computer. Awor dikon? E vershon di Windows tin mas features i e ta draai mas stabil kompará ku e vershon di Mac. Pues, esaki tambe ta algu pa tene na mente ora bo ta bai skohe entre un Mac computer i un Windows PC. Numero ocho, Windows Operating System ta mas adaptabel òf customizable, anto e ta permití bo hasi mas fine-tuning kompará ku Mac OS. Pues, generalmente, bo ta haña mas settings pa bo stèl bo Windows OS kompará ku e Apple su Mac OS. Number nuebe, Miéntras ku ta mas fásil pa bo laga drecha un Mac computer, e ta mas barata pa laga drecha un Windows computer. Sea ku bo ta hiba bo Mac computer na e tienda di Apple òf e negoshi sertifiká di Mac pa drecha bo Mac computer, Prijsnan haltu lo dal bo manda flou kompará ku e drechamentu di un Windows PC. I finalmente, number dies. E laptopnan di Windows tin mihor keyboard i ta mas konfiabel kompará ku e último MacBook Prosnan di Apple. Hopi ta usuarionan ku últimamente a reklamá ku Apple su diseñonan di Butterfly pa loke ta keyboard ta inkonfiabel. Windows laptop keyboardnan tambe no ta immuun pa problemanan, pero nan reparashonnan no ta un big deal. Nan ta djis saka e key afektá òf limpia bou dje key aki usando aire komprimí den un bleki, anto kla ta. Pero e keyboard di Apple su Butterfly tin ora mester wòrdu remplasá ku basta parti. Tin ora asta e logic board ku ta inkluí e motherboard, processor, graphic chip, RAM i storage mester wòrdu kambiá pa un simpel key ku ta traha malu. Anto esei si no ta bon. E ta hopi kostoso. Apple di bes a adreser e problema aki ku ta un design flaw di su parti. Nan a anunsiá ku nan ta ditch e keyboard aki. E por kosta bo un 700 dòler pa laga drecha un simpel key riba un MacBook Pro nobo. Ta sènti un computer nobo e kos ei. Wèl shona, asina aki nos a cover e tema, tema hopi importante por cierto, ora ta disidí sea ku bo ta bai kumpra un Windows PC òf un Mac computer. Ta bon pa remarká ku e Mac computer ta un hopi bon computer i ta masha gustá mes entre e artistanan ku ta gusta arte, esnan ku ta saka hopi fotos i produsí hopi videos mester di un computer pa nan por edit esakinan. Nan ta e profeshonalnan. Anto nan ta usa e Mac computer ku ta dirigí speshalmente pa nan. Pero mayoria di nos no ta den e direkshon ei i tampoko no por afòrt hopi sèn pa un computer asina ei. Den tal kaso, un Windows PC no ta pa mayoria di nos, miéntras ku e trabou i resultado di edit fotos i video ta mesun bon ku esun di Mac. Pues ami personalmente lo rekomendá bo pa kumpra un Windows PC a ménos ku bo ta den e mundu di edit fotos ku video i bo tin dinero pa esaki. Asina ki nos a yega na final di un otro edishon i mi ta spera ku boso a disfrutá i siña algun kosnan awe tambe. Laga nos bisa te na e siguiente edishon di Bo Computers Bai. Pero, mientras tanto, boso tur bai rustig hè i kuida boso kurpa. Laba e mannan konstantemente i bisti e mondkapje ora bo ta sali kas. Te despues i ayo!